good morning sa ating lahat. Kasunata Tiyaway. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. Ayan, pa-follow, like, and share, and subscribe Facebook page, Kasunata Tiyaway. And YouTube channel, of course, Sunata Tiyaway. At sa mga gusto pong mag-request po, open po tayo. Dito lang sa ating FB page, Sunata Tiyaway. My name is Jessa Ramos. At ang ating owner, Mrs. Evangeline Alberva, owner of Sunata Tiyaway. And of course, our organist of the day, Mr. Johnny Ramos. Ayan. And our first song, her lips and her dress, devote to be red. She thinks that how you hide to pain you feel inside, and she goes up every night to seek out to nail like her purpose fit. People stop and stare, but blue roses looking for the moon in someone's eyes. Blue roses willing to believe in someone's lies, but blue roses petals haven't crushed along the way. Oh, blue roses is just growing blue every day. Ayan, good morning po sa ating lahat. One more drink, one more dance. It might be only chance, and it's somehow to hold when the night is going on. And if you time and the tones, she take you in and give you warm like into dark. In a bed with broken hearts, but blue roses willing to remove in someone's eye. Ayan, Mr. Pounder ko na ho. Blue roses willing to believe with someone's eyes. Alright. But blue roses petals have been crushed along the way. Oh, blue roses, each is growing blue every day. Oh, blue roses, it's just growing blue every day. Ayan, another country song, Yellow Rose. Ayan, magandang umaga sa iyo, Mr. Edmondo Corneo. Hello, how are you? Ayan, good Hello to morning. Apolacay. Apolacay, yes. But now this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smile, but when I read the card, the teardrops fill my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you did alone.
And you said goodbye with a single yellow rose. And happy watching to Sir Ray Dancel. Yan. And shout out to Mr. Ray Dancel. Ayan, happy watching po. Request please yung kanta ko. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Paborito ni Sir Apulakay of London. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? Did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leaving through our love away? Why did you leave a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Yes, you said goodbye with a single yellow rose. And happy watching to Sir Johnny Peterson. Yes, thank you po, Mr. Apulakay. Thank you for He sending doesn't know that I 100 stars. carry my eyes, alright. For that I can sleep, or I'll start telling lies. I hope it thinks that I'm just moody and quiet, but another man loved me last night. Yes, another man loved me last night. I almost forgot what love was really like, but I'm only human, only a woman. I let another man love me last night. Yes. Ayan, hello sa ating 14 live viewers. Please share pa ng aming live. While sleeping when I'm crying you away. Thank you. Not being loved was more than I could say. Sure, it was wrong there when a song seems right, but another man loved me last night. Yes, another man loved me last night. I almost forgot what love was really like, but I'm only human, only a woman. I let another man love me last night. Mahal kita ko na. Sir Jan. Yes, another man love me last night. And happy watching Mr. Johnny Peterson. Ay, Peterson pala. Happy watching to Robert. Ano naman dyan, pinadya, ungay din, naglalag siya. Yes, sorry. At Sorry.
halaman. Hello to Nagpapayaman. Karen Bernardino. You can dance every dance with the guy who gives you the eye. Let him hold you tight. Yes. You can smile every smile for the girl who'd like to treat your eyes in the pale moonlight. And don't forget who's taking you home and handsome you're gonna be. Hey. So darling, save the last dance for me. Thank you. Oh, I know that the music's fine, like a sparkling wine. Go and have your fun, dance and sing. But when we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home and in the shops you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Ayan, sing sweet please. Okay, sir. And I'll be watching to Kumare Karen Bernardino Valdez. Ayan, I'll be watching Kumare. Ayan, good morning from Norway. Mahal kita, sabi niya. Sabi ni Sir Johnny Peterson. Ayan, marunong mag-Tagalog. Yes. And of course, Mr. Bong Hieronimo Rana. Ayan, I'll be watching po. Adyo operator mi kayo, DJ. You can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. If she asks if you're all alone, he'll take you home. You must tell him no. And don't forget who's taking you home and handsome you're gonna be. So darling, save the last dance for me. And don't forget who's taking you home and handsome you're gonna be. So darling, save the last dance for me. So darling, save the last dance for me. And I'll be watching Roger Asuncion. Ayan, standby lang sa mga request nyo. Kami po ay naghihintay lamang. Chalala, till the fish and you. You're welcome as the flowers on a mockingbird hill. Chalala, till the fish and you. You're welcome as the flowers on a mockingbird hill. While the sun and dark beats over the hill and kisses roses round my windowsill. Then my heart filled with gladness when I hear the trill of the birds in the treetops on a mockingbird hill. Cha-la-la, till-dee-dee, it gives me a thrill to wake up in the morning to the mockingbird trill. Cha-la-la, till-dee-dee, there is and goodwill. You're welcome as the flowers on a mockingbird hill. Got a three-cornered flow and a yoker to till and a mule that I'll both for a $10 bill. There's a tambourine shout and the old rusty mill. That is my home, my sweet home on a mockingbird trail. Cha-la-la, to the
Cha-la-la, tiddle-dee-dee, the peace and goodwill. You're welcome as the flowers on a mockingbird hill. Ayan, happy watching Mrs. Chinky Pakaduan. Ayan, happy watching po. And Mr. Roger Asuncion, happy watching po. Good morning po sa ating lahat. Well, it's late in the evening, I climb up the hill and survey all my kingdom while everything's still. Only me and the sky, any worldwide war mill. It's my home to my sweet home on a mockingbird hill. Cha-la-la, tiddle-dee-dee, the peace and goodwill. You're welcome as the flowers on a mockingbird trail. Cha-la-la, tiddle-dee-dee, the peace and goodwill. You're welcome as the flowers on a mockingbird hill. And I've been watching Mr. Jimmy Manuel. And happy watching to Jimmy Manuel. Ayan. And to Drinky Pico Pagaduan. Happy watching. Tell me this, Mr. Love, will I find you tomorrow? Do your best, Mr. Love, I'll be waiting till then. Don't you know, Mr. Love, I can take all this sorrow. So if you have the time, you'll be mine once again. Please, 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 Mr. Love, where is that boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Yesterday was so fine, heaven walking beside me, Ayan, happy watching Jennifer Licos. and he said we'll be mine till the day we won't die. But he left me last night, and my heart broke inside me. Ayan, iba nag-version daw. Please, Mr. Lee. I was feeling Sabi ni so Sir sad Apolacay. that I broke down and cried. Lagi ba nagtawag? Alanoy, alanoy, sino na? Yung mga sunan na. Alanoy, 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 sino na? Matutalaga pa. Ayan, Ang pamuli ba ng Thank you so much for sending 100 stars.
pambungad naming medley songs. Ayan. Pagbibigyan natin yung unang request na nag-send ng star, si Apo Lakay. Kakantahin ng ating organista. Sana'y pag-ibig may tunay na. Ayan, thank you so much, Apo Lakay, sa pag-send ng stars. Isa-search pa namin yung... Ayan, may kakanta na ngayon ng request nyo dahil meron tayong lalaking organista na kumakanta pa. Ayan, ang galing nito eh. Ayan, susunod natin nga i-play yung si Seaweed na requested by Sir Johnny Peterson of Norway Country. And our first requested song. O kay tagal kung naghihintay na dumating sa akin. Ayan, kaboses niya si Jay Brother. Ngayon na nga Ayan, dedicated to Apo Lakay of London. Thank you so much for sending 300 stars. sana ang pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sanang mag-alinlangan. Damdamin ko'y sa'yo lang laan. Isinusumpa kong ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Aking dasal sa ting may kapal, pagmamahal ay tumagal. Abutan man ng bagyo't ulan, sana pag-ibig mo ay tunay na. Huwag na sana mag-alinlangan. Damdamin ko'y sa'yo lang lahat. Alright. Isinusumpa ko ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. And maraming salamat po, Mr. Apo Lakay. Send 200 stars. Ayan. And thank you big man sa pagkanta sa request ko. God bless. Ayan. Thank you very much, Mr. Apo Lakay. And I'll be watching Jesus Balanay Senior. I'm watching right now. Wow, nice voice. God bless Senior. Rosemary Butang Balanay po. Ayan. Good morning po sa ating lahat. Happy watching po. Ayan. Naglaing tayo organista mi. Makapa-in-love lalo. Main in love. Ay, charot. Ayan, another requested song. Si Seaweed. Request ni Mr. Johnny Peterson. Alright. From Norway Country. Ayan. Ayan, sumalat ni Mayak. Para dagin na hiling apo ni si Seaweed. Napadami. Yes. And awan doon dinugmaan pagka ay ayamak. Sumalat ni Mayak. Hintarong taamaan sisiwit na ata. No
Borboron ko sumula noong kumaryo kasa ko di na paamo. One more time. Sisiwit ko, oh sisiwit ko, lumawa ang borboron ko sumura noong kamanyo kasa ko pinapaamo kasa ko pinapaamo. Ayan, sumasang request Mr. Johnny Peterson. Ayan. Karagatak na dyan. Joke lang. Ayan, I've been watching Mr. Jesus Balanay Sr. Oy. Ayan, I'm watching right now. Wow, nice voice. God bless sa inyo. Rosemary Butak Balanay po. Tata. Ayan, hanggang tatayo pa lang apo ti labsong pagururayan ni ti request. Mr. Johnny Peterson, mahal kita. Ayan, yesterday when I was young, when young talaga, diba? Ayan, request kayo ng apo, makita mi ti monitor me. Ayan, arata ni ading nga sa Albert Aquino. Ayan, happy watching, humaba ka dito eh. Ayan, another requested song, Apula kayo, request ulit, please, Anusak by Melo Santiago. Ayan, nandama sir. Isa runok day tatataya isang gasas ko. Ayan. Yesterday, when I was young, the days of life was sweet, like rain upon my tongue. I teased as life as if it were a foolish game. Way on evening mist, one is a kind of lane. 3,000 dream I'm dreaming, the splendid things I have planned. I always built to last. On the wake a shifting sail, I live by night and shoot the lake light of day. And only now I see how the years have run away. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung. So many wild pleasure and for me.
was all about, and every conversation I can now recall conservative with me and nothing else at all. Yesterday, the moon was blue, and every crazy day was something to do. And I was my magic days, as if this were I was. I never saw the ways how empty is beyond. And happy watching, Aldrin Pontaniliaga na. Ayan, happy watching. Isarong Batis, Johnny Ramos, ha, Tiro. Ayan. Let's go. Yesterday, the moon was blue, and every crazy day brought something new to do. And I used my magic hands as if there were a world I never saw the ways and emptiness beyond. The game of love I'm playing with arrogance and pride, and every flame I lit sa papayumas mo si quickly die. The friends I made all seem somehow to be away, and only I am left on stage to learn and play. Yesterday, when I was young, there were so many songs that waited to be sung. So many were pleasure laying so on me, and so I paid my Lazarus eyes witness to see. There are so many songs in me that won't be sung, 'cause I feel the better taste of this upon my tongue. And the time has come for me to pay for yesterday. When I was young. Oh, Alaki Darna. pang titnak to para uniform Yuren. No at the pera. Pera ko na niya. Sir. Yeah, thank you very yes, much thank po. you so much, sir. Sa... Ayan, another requested song. An Anusak. Yan. An Anusak, sir, te agkanta tano the Christmas ko. Ayan, another requested song. An Anusak. Good. Kuna na niya Sir Johnny Peterson. Ayun, today yung request niyo, sir, Apo Lakay ng London. I am from London. Thank you for sending 500 stars. Ayan, thank you very much po. Talaga ni Sir Apo Lakay. God bless po. More paisay na naman kuno. Ayan, ito nga pala yung first day of our live streaming sa aming studio. Tuloy-tuloy na po ito. Yes. Abangan lang po natin ang ating live streaming. Ayan. Please support po sa aming grupo, Sonata de Awit Band. Alright. Baka pasangit sawad, sir. Baka pasangit dyan. Ito yung star na intake mo. Di na minsan nyalda apa nagkuyog ta nakuwaling kinarasat ta kasi awan patingga na pulusa diyang inamnama Nagragsak sa organisasyon. kapag sinaan ta luluwang diyak patingga Thank you din po sa liday 200 na stars. marik na no tirabi nga kay maysa si kalae pagpanunutin an ano sa
sikati kapunan Lusadya ninamnama Di pagsinaan Nutirabi na may sa Sigalain Panpanunutin Agsapon sa balingayan. Ayan, thank you, Ading Gwen. Happy na ako po na ni Apo Lakay. Ayan, Thank you so much, sir, for sending 900 stars. Hello to George Bunao and to... Basahin mo dito. Chucharatcha. Kung ano man. At balibalit na tinagan na. Siguro ating Rizalin Ramos. Oh, Karam Ramos. Nalaing nga iya. Rizalin Ramos. Ayan. Ayan, nagkanta ak mamit agnanayon nga ayatin ka. Ure hang request. Ayan, kakantahan natin yan. Kakantahan natin ang ating mga viewers for today. Ayan, hello to Micah Tolentino. Ate Micah Joyce Tolentino Marquez. Happy watching, ate. Ayan, ingat ka palagi dyan sa pinupuntahan mo. God bless. And lipaten kanti ko nagnge saan nanagirwa magtaya anay sangsangaya ayat ingali katumba nagipakayo mundo mapakalatsa
puso. Apay sir, anya kukuong. Mr. Apulakay. Ayan, request ulit. May pinagdadaanan lang si Apulakay. Yon. Ay. Ayan, another requested song, Sing-Sing ni Ayat. Apo, talaga mo ni sir. Siguro adati kwa, ada malaglagip ni sir. So nga, Sing-Sing ni Ayat pa na i-request. Di ba? Ora na ka sir, kantaag para kanyang sir Apulakay. Tapno madagdagan pa iti Star May. Yan. Masikan to ti makapuno, dadi Star May. Ayan, nagmanagiyaman na launa eh. Dagiti agree-request, magtad apo iti Star. Dear Apo Bir, Apulakay. Ayan. Ati nga sonata, dati paay ko kanya. Sabay lang, ang nanayon niya. Ay, ang nanayon, makakita ka. Diba? Mabigas dyan, makapasahin mo. Dahil di sing-sing ni Rusing, oy! Nga indah, dun ko biyag ko. Isong salta pamanikne, anak puno ayat ko. Kena hari kami, ati kantul manglipat, asi siya tulae. Nga ikaw ay ayatin. Oh, ning kampo na. Enang kari kami, ati kantol manglipat, asi siya tulae. Ikaw ay ayatin. Apay biyag ko, nalipat ang tikari kanya ay nagulpi ka ngayon. Tayo na pinaybayan sa amin ni Ayat na magkanasan. Lang pala sa amin ang ligay ay na sa ragsakot na keltay. Apo kapay mag-adin na tagari. Ayan, another 100 stars. Thank you so much, sir. Grabe. Ayan. Abot talaga ni sir. Habang nag-emot siya, nag-message siya ng kanyang blessing. Oh. Ayan. Diba? Alis ko lang mag-recover ni Kamukon ni sir. Dahil nagsasend ng blessing. Kaya ako ko, anak ka baybayan sir. Adalang takan ka. Yan ako watching Mrs. Marla Alejandro. Imbang lang aro ang mauyusin to'y piyag kuhan mo't aser. Dadag sanggasan ni Ayat, diyak maituran ni Riga. Geng-geng ala biyag ko
Nabanag amin ang lita. Abay, ano pa ba yun? Ay lang sa Admit as sir na one of the next na one. Said yun. Bakit Next. ay nasa hiragsakot na ay, agpaisot ako ng Sir Apulakay. Pupunuin ko ng start ako ribotyo. Ay, talaga! Nagkana sir. Punuin Kuya na pa ini. Para madim to maawit no agawid ka na. Maawit ko latta sir. Na-releasean. Ayan. Thank you so much sa mga nagko-comment, sa mga nag-greet. Ayan. At tawagin pala natin yung isang Guest singer. guest singer natin na kasama natin tonight sa ating gig sa Angadana na yan si walang iba kundi si Cyril Alberva Ayan. Aquino. Ayan. Kanakan na po. Isang magandang Dilag. Di ba? Oo, eto na siya. Ayan, I'll be watching Mr. Ronnie Agustin Coloma. Ayan, I'll be watching, sir. Ayan, sa mga gusto pong mag-request, request kayo na taapo. Basta kaya mi nga kantaan. Gamnaon mi kaya sa taray kami, no kwa. Sinigurado ka no ti panagayat na. Talaga mo. Ayan, another double step. Ayan, pangmurmuray para dagat yung makaturturog nga agpuy-puya. Kaririing na pa'y kano, kala dyan. Taman lang, para Ayan, live na live po ang ating Sunat at Away Band. Ayan. Mag-step ka sa latas dyan. Ikan ka man, yak maaramid daytan. Lumanen sa muleng ka, jak met napawilan, tuy rin na.
Ayan. Adik ko na kitas. Yan o nga. Ayan, happy watching. Ate Marisa Telegrafo Buduan. Ayan, happy watching. And Miss Edita Ricarda Giapala. Ayan, happy watching po. Ayan, dapat din ang requestan po. Hey, Miss Ganda, kantahin man yung request ko. Please, paano ang puso ko? Ay, po, sir. Ano, dagata puro hugot? Paano ng puso ko? Kung nanaadya, sir, na? Kung wala ka, ay, nagkanasan. Mangangarap ng ba? Nag-iisa. Di ba? Ang makapiling kay langit sa akin. Awan yung organista mi. Dahil sa pagsuyong naghari sa atin o ganasan. Ayan, nag-aakapela lang ta dito kadwa konta. Gana. Hello, Mama Edita Ricarde Gapiala. Ayan, happy watching, Ma'am. Ken ni Miolin, Paatramos. Ay, karamramos Damit gayam dita ni Miss Ganda. Ay, di ko kano ni Cyril, yes. Paano ng puso ko kung wala ka dyan, Ikuana? Paano ng puso ko kung walang organista? Mr. Apulakay, di ba? Wow. 10 stars, 100 stars, oh. Ayan, happy watching. Abalayan ni Rona Pimentel. Yan na sponsor natin sa gown ni Alianong Debonya. Yan. From Hong Kong. Kapiling ka, langit sa akin, dahil sa pagsuyo, naghari sa atin. Paano man? Sige, andan today. Ano ang puso ko, kanasan, kung wala ka, nangangarap lang ba? Nag-iisa ang makapiling kay langit sa akin, dahil sa pagsuyo naghari sa atin. Paano ng puso ko nagkamali? Matatawarin mo kayang muli. Nasa'yo lamang ang pag-uunawa, dahil ang saktan kay di ko magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Paano ang puso ko kung wala ka?
patawarin mo. Kaya muli nasa'yo lamang ang pag-uunawa, dahil ang saktan kay di ko magkagawa. Oh, nagpatay. Ayan, hello to Jessica Domingo. Happy watching. Ayan. Ayan, nagpaalam na si Apple lang kayo. Okay, sir, thank you so much sa pag... More star. Ayan, thank you very much, Sir Apulakay. Itipan ng Ted Moiti star. Ayan, thank you mga ading sa pagkanta sa mga request ko. Papasok na kasi ako. See you next live. Yes, sir. Abangan nyo po ang next live po namin. Ayan, 4 a.m. daw sa kanila sa London. Ay, parbangon. Parbangon no agree. Yung pagbangon no agreeing. Di ba? Isumod lang agim emote ni Sir Apulakay. Taparbangon mo't gayam di jay. Makapamis ya, sir. Nagrigat. Tunang na, jay. Ayan, thank you, sir. Apulakay. Ingat po sa trabaho. Kasta talaga lakay Berting nagagit. Win, Alakas ta, sir. Anos lang ti pinagbiag. Win, thank you, sir. Ado titultulungan yung mitlang dato'y Pilipinas. Napatay. Kahit nandyan kayo sa ibang bansa nagpapakahirap at least tumutulong din kayo sa kapwa nyo dito sa Pilipinas. More blessings po. Kaya na natin yung Ilocano love song. Ipaibig ka na kayo ako. Apoy buyag. Nagriga ang desisyon na tulipatan ka weno saan kinaadong
sabay gandita. Ading, please isa na lang ko na girl you. Ang Fraser ko ang mga nagbrakan. Okay kasi dyan. Kunak na awan eh. Girl, you're always on my mind. Alam mo yan? Heaven knows me, Girl, you're always on my mind. Alam mo yan? Alam mo? Katay. Jai? Awan.
Agurayak biyag ko. Ayan, another love song. Love song tayo pa lang. Pag-ururayan, dagiti request. Ayan, love song tayo pa lang. I-try natin yung ano, yung Girl, You're Always on My Mind ko na. Ay, sige. Request ni Sir Apo Lakay. Ayan. Kami kabisado sa di ba? Dito nila tayo. Try and try until you succeed. Ah. You're always on my mind. No matter what we do. Ako talaga. Time is always on my side. And whether it be right On. Down. Ikaw mo. Ayan, practicein mi pa, sir. Na talaga kinutikot min hami kaya. Di ba? Sir. Ayan, Ilocano love song tayo pa lang. Ayan, thank you. Ay, sorry, Sir Apula kay Hambi dito. At least pinadas mi, sir. Talaga kunit-ikot mi ajay. Talaga mi mo. Ayan, another Ilocano love song. Kaput Facebook. Matay tayo apon awan di Facebook. Ay, kung noon ay dito ko naman. Ah, di ba? Ay, ibig sabihin, biyak mo ti Facebook. True. Maganda lang kayo mo ti biyak mo. Makita daki chichismos ano ka. Daki di marites di Facebook. Alwadan nyo. Hindi na minsan niya aldaw. Okay lang mo na lang. Sige, Inopen di Facebook ko. Apula kayo. Diyaman ni namnama. Happy watching Ang makita tanagan ko. Limwat dito'y rik ng tinaipen-pen niya ayan. Kaslanay kakara, invent kakit, inin-black na. Oy! Hisutay tante nagrugyan, diyak may ladawan alas. Oh. Diyak may ladawan, tinilita pa nagtsatsa. Diyak lain pagarup, day tarik na kaiyep kas. Ngay di bay laing ketsak tay ikaw, inay ayan. Kapag Facebook na kutunata, nagsarang tinalanta, nabiing tinabayan, nailuli, haring natanong, mabi, abatuloyin, uray kenta nakikutin, jak ma, isurot tirik na, ubiyag tuloy niya. Alright! Ay, sabot ko ako na today. Na-addict si Facebook, napada. Hey, happy watching Icy Corpus. Ayan, nagbabay ni Sir Apo Lakayan. Bye-bye mga ading. Yes sir, ingat ka po lang. Ingat ka po palagi. Ang mali matrabaho. Diyak marik na tibandog ko. Paiso data, tayo di panangina na. Dito'y Facebook ka ama ka siya. Umanay aliw-liwa, diyak may lalaw.
ito'y lakip ko din na punas. Kasing kahalain aya kinopkopi ko pa. Tindat ito'y Facebook itan ket nasa rakas ka. Napalaus dirak sakko agrag-rag uday ito'y puso. Kaput Facebook akong tunata inasarap di dalanta nagriing tinabayan na iduli harik na karumbay kadi abatuloyen huray ken kada kikutin jakma isuro tiring na ubyag tuloy biya kapatyan. Kaput Facebook akong tunata inasarap di dalanta nagriing tinabayan na iduli harik na karumbay kadi abatuloyen huray ken kada kikutin jakma isuro tiring na ubyag tuloy biya rumbay kadi abatuloyen huray ken kada kikutin jakma isuro tiring na utoy biya. Ayan. Ayan, shout out to kumpare Ago Jacinto Pasco. Ayan. Shout out man idol. Idoleg ko na. Kunam Ayan, pag-urayan ti request, ang kanta pa lang ni Ading Balasang. Bislak, para dagiti bislak. Bislak ti pinagrupa na. Nga pada. Ayan, another requested song, Bislak. Ayan, muling nagbabalik, Mr. Johnny Peterson. Hi! Hello din po. Danopiyok anataya ay apo na kaang ama. No romansa ay nagdanan kanayon na gaiyak lang. Dangkel di pamakina macho guwapo ako nada. Arik na paylay bamban kasar arya itirabi. Danopiyok anataya ay apo na kaang ama. No romansa ay nagganas kanayon na gaiyak lang. Dagel ti pamakina macho guwapo ako nada. Arik na payday bambandi kasar arya itirabi. Alya nabis
Danubiyog anataya ay ako nakaamam Normansa ay nagganas Kanayon ng gayap lang Dahil ti pamagiyang Matsugwa ko ako nada Arig na pa'y tay bambat Kasar arya itirabi Aniya na
ko apo dagiti mamarteg. Pada na tayo nakay ko nga mamarteg. Yan ganilang makaisbo. Agis mo pagidaan na. Naispalan ka na Ayan. yung organistan ti kape. Makapaispalan ti kape aya. Tumukol. Luwada tabakano ko mabalo ang kadagos. Ayan, another love song. Ayan. Isagot ko apo dagiti in love. In love, pero iniiwan naman. Diba? Ganon. It's exactly how you feel. Got another feet to say it all. There is no one here to judge you. I only love you if we do close our eyes and fall. You can trust me, this is real. Say exactly how you feel. Tell me all your dreams. Won't you take love me? We love the world outside. Embrace the gift of time. Promising forever. Knowing that this moment might be all we ever find. Every breath of who you are tells the story that I love. I have finally found the truth, and what I see in you, and what I feel with every touch. The simple beauty of your heart, and every breath of who you are. Tell me all your dreams. Won't you take love me? We love the world outside. Erase the gift of time. Promising forever. Knowing that this moment might be all we ever find. Tell me all your dreams. Won't you take love me? We love the world outside. Embrace the gift of time. Promising forever. Knowing that this moment might be all we ever find. Promising forever. Knowing that this moment might be all we ever
day kanta. Wait, ayan. Abangan kami tonight sa Minanga Kalabayan. Ayan. Kakasama yung family Acoba. Ayan. Happy watching, Jane. Today. Remind ko pala yung tugtog natin tonight. Sabali. Ayan, help by Jennifer Park. Dedicated to our family. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now those days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind, I've opened up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me?
Viego Bayubay, kanan, si Juvian. Ayan, sa pang Ilocano, yung habang iniintay natin ng request. Ayan, mag-comment na kayo ng inyong greetings. Welcome to our live streaming for today. Our first live streaming dito sa aming studio, Sonata Tiangay. At Dapon Biyago. At Dapon Biyago, di ko ipasapa na sakit nga'y kikita. Di na balik ko na, punasan tayo na duwa-duwa, taag palawag akma. Tingin ang puno na, tunggal kasangay mo, siyang na'y di maganda. Hello, happy watching Ate Joby Bayubay. Hello, ate. Amo kay gusto at raang sibahin mo, waang lalailukin ka. Adun ng kurangan, ay laing nusura, di ka masubalita. Hindi na kaya asawin, maawag ka, itinapin, kurang lahat panawin. Luisot ako na adikan ay ayanin. Daitimen tilang lagi di ka kuman sinulyata. Ya kuman at pagpakita, ya kaya ngay ka masaktan. Ayan, happy watching 9 viewers. Ayan, so Nathan Red, Manganiban. Ayan, happy watching. Nalipatak lang nung taga-donated viewers. Basta taga-kaway. Pa-request. Adun ng kurangan, doonay laing isura, di ka masubalita. Hindi na kaya asawin, maawag ka, itinapin, kurang lang panawin. Luisot ako na Pa-request for Oraye. Ayan. Hello, Ate Mary Jane Pascua Tudino. Ayan. Kumusta kan ate ko?
Ayan pa request or-oray ko na natin Joby Bayubay. Anyang or-oray ka aja ate sino nagkanta. Uraye. Anya dyan. Urayek. Urayek. Amin sa mo ta request mo, friend. Hello. Urayem. Pa-request urayek. Urayek. Itiin ka. Panagsubli. Urayek. Kunansa? Di oras na danonin. Gana? Ayan, pag-urayan ti request. Urayem. Or-orayam na ta. Friend, kami ako kita request mo kasi kami. Or-orayek. Katutag live tayo kitdingan. Urayem da ka. Another love song. How can I tell her? Pag-urayan na ti request. Ayan, hello sa ating 11 viewers. Yan, okay lang. Pakishare po ng ating live. Ayun, magandang tanghali sa ating lahat. Anyati masida tayo, Apo. Hello sa 10 viewers. She knows when I'm lonesome. She cries when I say, alright. She's up in a good size. She's down in the bed. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. Bad girl, she doesn't know about you. Hello, Rocky. I can tell her my trouble. Happy watching. Yahoo! She makes this all seem right. I can make up excuses not to hold at her night. We can talk all tomorrow. I tell her things I want to do. But girl, how can I tell her about you? Hello, Narian. Mitra. Sebo. Happy watching. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her? You don't miss him. Yes. Whenever I'm away, how can I say till I think of every single night and day? By the way, isn't easy telling someone what true. Oh,
Kawawang Bartek. Kuna na ni Mac Owen Tibilan. Ayan. Ayan. Alam mo ba yun? Amom dijay, kwak-kwak Bartek. Kawawang Bartek ay kwakwag. Ay, kawawang Bartek ang kinantantatan. Wen, iso Ay, adan. nalpasmitin. Uy, nalpas mitin. Na late ka. Pati aji agnanayon. Pero pwede, how much? Ayan. I love you ko na namit ni Mario Nilio. Ayan. I love you too, I love you too, sir. Mario Nilio. Oh. Baka naman. Ayan, gaya na ni Ate Joby Bayubay. An-anusak gayam. Ha, kana. Or-orayek ko na. Or-orayek. Di oras. An-anusak Kuna na ajay. Hello, Christian Babara na yan. Happy watching. Welcome to our live streaming. Ayan, pasensya kayo apo tatagilad itong mga request yung nakantamin maminli mami ang Uy, kinantam. nakantamin. Yan. Pare Johnny, Jay Kantaman ni. Anya nga kantam, Adda ka do kantam pare na adan sa Johnny. adan sa pakisagsagutan na sa bale. Oh, sino deta? Nala, Sino ni ata? Tram si Paul, ko na naman, sinata. Allah, baka na babae mo dito. Ay, Damdamaman, takwa, i-search ko man tatinagan mo. asos. At lang, Si Gabit, trabaho lang. magsama. Trabaho lang. Haan, baka no lalaki dito. Ayan, friend ko gayang Alan suna. ano? Alan. Ay, oh, karabot na. Ni pare Alan Lopez Mutgayam. I win ba? Ano, babae ti akin nagan tatayan. Ni pare Kagatwatay Alan. with gayam. Dagita si Kamit. Masyado ka naman. I-search mo pa ka talaga, ya. Talaga in-search ko. Talaga nga. Umadin yung samad. Pinalibalitod na dyan na yan. Kantaan nyo man ni Felix. Iso nata supot. Apain ako na. Kantaon nyo man ni Felix ng Tisonata. Asupot. Kunana. Kunana ni kumparik nga Alan Lopez Chilmare. Kanyamit lang na yung pinagbigkas mo dyan. Supot. Ano nga klase nga supot? Silupit? Diba? Pare Alan, tamok, babae akin nagan dito yun ka, tabali-baliktad. Tatalaga nga ikugtar ko ni pare. Ayan si Alan ay isang blue bills nung Yes. debo ni Aliyah. Thank you so much. May sounds din siya. Lopez Van from Calao, Alicia. Ayan. For inquiries, 09. Di ka mo number mo pare, Ayan. bagam. Mac Owen. Kantaan. Bilan. Taga saan kayo, sir? Kantaim ka no, yakawawang Bartik. Sige, ulitin latan di kawawang barte ka. Garuda. Ulitin mi, sir, how much? Mano ka de? Adakas Jane From Abra. Ayan. Kumusta po kayong lahat dyan? Abra. Ilocano ba yung Abra? Abra. Nika mo? Ilocano da ka ijay? Baka no Inglesera da. Min apay nga rin request na kit kawawang Bartik. Dik Ilocano. Oh, Ilocano. Mac Owen. Yura yun lang apo di organista mi ta napanimis butahang gamin nga nagdiaper. Ayan, madi nagtayo ko. Organista may. Ay, ang dami request ni Ading Alan. Suyo man mari. Okay, pare ko. Mano? Mano. Lakas dyan. Wait, amok nga da Gcash na ni Alan. 09. 0926 na Gcash ni 9256 301. Suyusoy. Ayan. Sige man. Ayan na yung Miss Bon. Adot ti Adot ti agbuy-buyat ti abra kanyay. Yehey! Ngayon bag nga. Daw yung amin dita taga abra. Anya ti masidata yo. Dita. Ayun. Adugayim ti viewers tayo nga taga Ayan, Abra. like and share and subscribe. Sunata ti Away Band. Ayan. Sige sir, kanta aji kawawang barta. Agsala kay garod dita Ayan, ulitin tayo yung kawawang Bartik. Ayan, sumaron na apo ni pare Alan di Suyusoy. When? Suyusoy. Naatiti kang kantaan ko makapasala, makasalsala. Ano ka? Ayan, nagsala kami apo ni dancer. Alright!
Nagkalindosan pati silang. Kantain nyo tay sonata ni Felix asupot-supot ti budaan. Anya nga klase nga supot-supot nga igado, sinamit, anya. Ni ato nagpindas na dancer ko namin. Eh, pare Alan. Win. Pa-request ngayon, You Are The One, ate. Kuna ni John Leonard Llanos. Ni Manong Kubong pagsalain nyo. Bong, ang request, agsala ka no? You are the one. Kung na nasara? You Are The One. Who makes me happy. You Are The One. Awan, awan, ate. You are the one? You are the one. Na, na, na. Sino nagkanta di You Are The One? Sir? You are the one who makes me happy. Kung na ajay? Carpenters ba? Taek. Carpenters! Tinagkanta ano? Carpenters. You are the one, Carpenters kanon eh. Maminduada, imbagan. Wow, nalaing. You kabsat adog, buybuya kanyay dito'y abra, permi nagsala kami. Payeng kabsat, nagmayatakan kan tayo, makaliwliwa. Eh? Thank you very much, Sir Owen Kibilan. Ayan, happy watch yung Ma'am Bilma Duran. Happy watching po. And Ate Joby Bayuba, You Are The One, Carpenters. Or Orayik Jay an Anusak. Pakidok mo pa lang ate din. Hindi na may isang microphone. Ayan. You are the one who makes me happy. Yeah. Ayan, pasensya ka na Ate Joby Bayubay, talaga nga hami amwate, you are the one. You are the one na nauna ikabisado. Ayan. Ate Joby, nakanta dahi, an anusak tatay, nagriyaw-riyaw pa tatay. Ayan, taga-ano kayo kabsat, kuna ni Sir Owen Kibilan. Ayan, taga Isabela kami, sir. Isabela.
Alicia Isabela. Oh. Taga Alicia Isabela kami. Ayan. Ayan. Sige, another love song. Kanta ka, Ning. Ngayon, another love song. Bigay ng may kapal. Abikas Jai. Ayan, happy 10 viewers. Happy watching. Nga tinaga na takadbam nga singer, nagpintas mat isuna kaya't kukuman nga makafen to'y FB mabalin ka di. Naghihintay ng bus. Mr. Apo lang ay. Adalat at internet ni Sir Ora Edigeruar. Ayan, siya apo ni Jessa Ramos. Suna apo ni Ate Evangeline Alberba. Kanaki suna teking kanya ti sunata, ti away. Kan ate organista mi nga ni Johnny Ramos. Nga isot ti asawa kapo. Ayan. Proud to be husband. To be husband. Kiss the bride.
Joke lang. SPG. Ayan, ingat ka po, Sir Apulakay. Ayun, ingat ka, sir. Medyo pati-boses ko kasi po. Nangarad. Ayun, ikakat muna natin yung ating Ating live. live, At magla-lunch lang po kami, tapos Yes, babalik kami maya. Ayan na. Naimbag nga, daw yung aming kakabsat. Ayan, nandyan Ingat po. ka, sir. Ako lakay. Iti, pawan mo niya yung work mo. Bye, everyone. Kasunata di Band. Ayan. Bye po! Bye-bye. Thank you very much sa panonood. Ayan, babalik po kami mamaya.